Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan, menghadapi diterapkannya KUHP baru pada tahun 2025 mendatang, sejumlah praktisi hukum pun mulai melakukan sosialisasi ke berbagai kalangan, kada terkecuali di lingkungan akademisi. Salah satunya pada sejumlah mahasiswa di Universitas Islam Negeri Antasari Banjarmasin. Senat Mahasiswa UIN Antasari Banjarmasin wan Legislator Muda Antasari pun menggelar simposium bertema New KUHP, Solusi atau Kontroversi. Menghadapi diterapkannya KUHP baru pada tahun 2025 mendatang, sejumlah praktisi hukum pun mulai melakukan sosialisasi ke berbagai kalangan, kada terkecuali di lingkungan akademisi. Salah satunya pada sejumlah mahasiswa di Universitas Islam Negeri Antasari Banjarmasin. Senat Mahasiswa UIN Antasari Banjarmasin wan Legislator Muda Antasari pun menggelar simposium bertema New KUHP Solusi atau Kontroversi di ruang auditorium Mastur Zahri UIN Antasari Banjarmasin, baisukan Kamis 19 Januari 2023. Salah seorang narasumber, Dr. Mispansah, wayah ditakuni memadahakan, ada sedikit perbedaan orientasi antara KUHP nang lawas lawan nang hanyar. Bila nang lawas orientasinya lebih ke pemidanaan atau pemberian efek jera, sedangkan KUHP nang hanyar lebih banyak alternatif pilihan pidana. Bahkan pidana hukuman mati berada di belakang karena keadilan restoratif nang ditonjolkan. Berlaku 3 tahun lagi ya, istilahnya tahun 2025 baru kemudian berlaku sesuai dengan isi, apa, isi daripada konsideran terakhir daripada masa peralihan dari undang-undang ini, artinya 3 tahun setelah ini baru diberlakukan. Nah, cuma catatan saya memang kalau dibandingkan dengan KUHP lama, memang ini orientasinya tidak lagi kemudian retributif penjeraan, tapi sudah melihat pada keadilan. Nah, tentang problem-problem tadi memang kita akui ada dari sisi itu. Nah, cuma mungkin nanti ke depan di perjalanan waktu bagaimana itu dijalankan ya kita lihat nanti ya. Nah, karena masyarakat bisa saja nanti kalau misalnya ini menjadi problem yang saya sebutkan tadi bisa melakukan gugatan atau judicial review ke Mahkamah Konstitusi. Itu saja. Kitab Undang-Undang Hukum Pidana KUHP nang baru telah disahkan oleh DPR RI pada 6 Desember 2022 lalu wan mulai diterapkan di tahun 2025 mendatang.